Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hateten, nia tanis iha Malázia bainhira asina Timor-Leste sai membru ASEAN, tanba sente impresionadu. Deklarasaun ne'e Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hato'o ba jornalista, bainhira remata hala'o enkontru semanál ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Nicolau Lobato, Bairru Pité, Kinta ne'e. Primeiru-Ministru mós hato'o agradese ba erói sira ne'ebé mak mate ona, tanba ho grasa no akompañamentu mak ohin loron Timor-Leste bele hakat tan pasu importante ida-ne'e, marka istória ida tan, tanba Timor-Leste sai ona membru ASEAN. Emosionadu tebetebes, tanba hotu-hotu simu ho kontente i ho prezensa líderes internasionais, hanesan Sekretáriu-Jerál ONU, Prezidente Konsellu Komisaun Europa nian, António Costa, organizasoens oioin, IMF, organizasoens oioin, rai oioin iha ne'ebá, ne'ebé sente impresionadu. Prezidente Lula mós iha ne'ebá, sente hanesan buat ida, ai, tanba ha'u nunka imajina ne'e, ha'u nunka katak to'o ba ne'ebá, iha summit nia laran dehan, ó tama ona, agora ó bele ko'alia. Mas ha'u la espera serimónia ne'ebá, ne'ebé ha'u sente hodi sira hotu ne'ebé mate tiha ona ne'e, sente dehan katak ita bá tan, hakat tan dalan ida. Iha biban ne'e Primeiru-Ministru husu sidadaun sira atu iha loron finadu lori ai-funan tau ba matebian sira ne'ebé mate ona, nune'e bele fó matak malirin ba família ne'ebé sei moris. Emerenciana Pinto, STL News.